Thanbang Robiram Ronghang osomar aphan lo kethanji kali, ok keparhi, hen up kechor, dungke kevesi toi thurong. West Karbi Anglong District Hamren Constituency Rongkhang Educational Block kaparlo Amlong Apam Kramsa Rong Sirvomu LP School along Thanbang Robiram Ronghang kethan a-ot adur kememe ajok lamthe keklangpon. Karbi Anglong Autonomous Council akemang ke Mission 2024 Quality Education donangji pusi kamatha ardi piponlo. Bonta halapu Sirvomu LP School Thanbang Robiram Ronghang ke school osomar aphan lo kethan asai klemklesi osomar aphan ok keparhi, hen up kechor, dungkek vedam tha pusi toi thurong. Anparta me school ahem along kevangji ta alom sovetji lake lam kimi kalilo. Osomar atum aphan ABC toknon pupo, mobile paklang rong, cartoon heihui paklang rong titi puta haladak arat pen than. Isi ning duk meme, ning oi meme alam abangke Lower Primary LP School atum kedamtang niphai 20 pensi satlang padoponbomlo. Bonta Sirvomu LP School Thanbang Robiram Ronghang ke niphai 26 pensi exam padopon thurong SMC maiphu Humson Ronghang pherangke athengno pen lamthe pachinipon. Abangke ene haladak arutin ateng pulote tarik 20 pen seta la alangli abangke dak tarik 26 pensi exam chengpo. Nan chana. Ke damdappik aholu pene non pu pak vang prong pak ya ho pene dap, huni, pumya ho. Bai throksi bai nerkep pak vang ra po alom su thanpo, subject isi hini bak petokpo, to one two three tok thapo, pupo la subject hini bak petokpo, ok pari hem thada im pupo. Ada ko su ga mega sarang merang lo hen ugu chorpi dak menom anjo. Nangpi klu haja jalo la hen ugu chorpo. So dak utu thaponpo hajarpo la helo ho pene than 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 the diti jo. Nangthan iklo hadi. Setame irui da si pen damni ta thom bak vangpo da po atum hen u choron tha, han riam tha, ong parhi pi tha pupo, cinema paklang rongpo, phone paklang thepo vanpipo, camera thai tap rongpo, cartoon aphan paklang ik rongpo hajarpo. Pu neli nangthan tangte dak camera aphan irame boron song kam sahla rong camera ilo. Da nang neli. So aphrang ta nangtum so media atum along nidun mati. Anta so nidun kota neliphan ta nangkelang seda lason do he. Nangkikir lason do. Non ta dani ko la do ve yo. Nang school meme pilo, kethan meme po. Non along ke exam pulo. Exam seta alang vangpo alom so. Subject ane subject isi hini ne. Than tekangpo. O emergency kam do pupo damdap rangpo. Lason he. Arnisi vet ma mate kaita lapu ma? Kaita lason do. Arni vang ta. Hari langpo. Along along. Pini si gati khulok seta lasonsi arni huta dunpo. La osomar hum bang dak. Lekbu along tok pikangpo. Pini ABC lahai tokkangpo, lahai charli no dei pupo he. Par ke alang bang don don lo kivodan atu. Ya, lasi bangso school e laso tenglang pulote dak arong ke osomar ke dun bang oida tahai. Mane la bang hem chubi no etpo lapen helu ke helu si diam et tahai. Ita osomar ke penang dudak. Bang phlikep an dak dopo ahok ma? Dokok-i, ane dui, bang phlikep et. Quality education apor ahut inut lo thanbang mate teacher methang asai school ahem kachedamdedet aphi ta achiklo abainong chodeng chotiti ajok rat atum aning kipu. Number 17 Socheng Dhenta constituency keparlo Rongmongve Education Block adunghet Bebiapai LP School along lo thanbang mate teacher Aswin Kumar Chauhan achiklo chiklo ta amethang asai kachedamdesi bainong cho-en chotiti ajok rat atum aning kipu chepaklang. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi pen atok ano quality education amongve kepajapji apor ahut inut athanbang Ashwin Kumar Chauhan Karbi Anglong Autonomous Council aphan kaphere dorde ajok alangliphan sodak pen kangsaiji aphan ta choningripo. Quality education kevanji along kekham khedun a-teacher aphan prapjin pen ingsaipon vek nangji. Athe non apor osomar atum final exam mate satlang pipon bom ahut antame alang mena asai chevangve. Tangte ko-ansi bangso thanbang mate a-teacher, students mate osomar atum aphan kanghon pon doji munthi ikho ta. Bangso teacher aphan Education EM Richard Tokbi lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang bangso teacher aphan pi ingsai haiji. Seta ningje pitha, exam ahut anta school ahem chevangve. Tangte exam kosonsi oso aphan kopi kosonji munthi dam meme chenang. Lalo, lasi dak nelitum arong Dubiapai LP School master kevangji ajoine nelitum aphrang pen ta langdunbomlo, teacher masi vang kethekdun longle. Lasi pini nelitum porikha chenglo parjulonglo, lasi osomar atum bang ko-ansi do ma, koson ma, master vang ma vangve ma pu nanglanglo, master dak school ahem ave. Lasi kosonsi ladak amaster dak a-school aphan osomar aphan kethan ma, porikha kosonsi kepatokji ma pu abang ke alangli si adaito lo. Nelitum rong asor abang ke osomar aphan kachinghon ajoine keduk kelak arat pina apot dak ketoidun student dopik penang an do. Seta teacher atum daily class chevangve lahai ajoine si non a-parents atum ta ning ke-oi dokoklo. Lapen non itum ta ning oi dokoklo. Ke non annual exam lo jo kopulo. Moning ke pass ne papherji ne nelitum ta chinine do. Ta papass det pute kopusi bele school along ke admission dunpo kosi hala dak ke kosonlo. Parong school student ke theklongle pusi aponam ke dole dole. Lasi lason dak tha teacher aphan ke nelitum sodak pen pinrem ponlo, mothote dormaha ta alangliphan pabending chek tha pusi nelitum Dubiapai arat pen nelitum ladak pen Education Minister Richard Tokbi aphan ta chunoi pon. তো গাৰ্জেনবিলাকক সুধিলোঁ বোলে ইহঁতৰ পৰীক্ষা চলি আছে। তাৰপিছত মই দেখিছোঁ স্কুলত মই চাইছোঁ মাষ্টৰ অহা নাই। তো মাষ্টৰ অহা নেদেখি ল'ৰা ছোৱালীক সুধিলোঁ ইহঁতৰ পৰীক্ষা চলি আছে। তাৰপিছত ইয়াত বাইদেউ এজনী দেখিলোঁ, পিছত অংগনবাদী বাইদেউ এজনী আকৌ পিছত আহিলে। তাৰপিছত ইহঁতক সুধিলোঁ বোলে মাষ্টৰ অহা নাই। তো পৰীক্ষা এতিয়া বছৰেকীয়া পৰীক্ষা, এতিয়া ল'ৰা ছোৱালীয়ে কি লিখিব? তো এইখিনি বিষয় লৈ আমাৰ মাষ্টৰেতো ইয়াৰ যিটো দায়িত্ব তেখেতেতো কৰিব আহিব লাগিছিলে আৰু পৰীক্ষাৰ সময়ত। আৰু শুনিলোঁ এইটো মাহত মাত্ৰ দুদিন আহিছে। দুদিন যদি এইটো মাহত যিটো স্কুল তেখেতৰ ডিউটি, তেখেতেতো অন্ততঃ পৰীক্ষাৰ সময়ত থাকিব লাগিছিল। অইন যি কামেই নাথাকক তেখেতে লাগিলে হেৰি লওক, ছুটি লওক, কিবা লৈছে, কিন্তু পৰীক্ষাৰ সময়তো তেখেতে উপস্থিত হ'ব লাগিছিল।